Meic kaguayna ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel biak twn rui neihlamei thuanriu ta re. Asai December tarik 3 kum 2024. The Gaanphiu Mail, Tamenglong local newspaper king nsam da khou. Imphal, December tarik 2. Meira Paibis nunc rui Arambai Tenggol leader Korounganba Khuman ta nim mak khang government khou demand swna agitation tatkei kahouh kan the. Protest tatkei kahouh kanmei tei Korounganba Khuman ruc khou FIR file swlou kanmei tang rui e. Meira Paibis nunc tei rui protest tatkei kanmei ding khou tei Meitei village volunteers khatni Arambai Tenggol hei nummei ramh e khatni terrorist hamh e twna sa kan e. Arambai Tenggol rui Meitei villages guay ta Kukimei khou rui mansei khatni puatchei sw kasi mak khang ngaklou bam tuang e. Government rui ngak ngam makna bammei taanv ta mi tuang phwam nunc rui taanv bam tuang e twna sa kan e. Kangpokpi thangc rui paguangmeipui akhat rui Kukimei nunc rui ntaimei kakhuay makmei pang ta swluai bam e. Kaniw rui ntumei alau khatni ganvthauh nunc ta nganvna swluai bam e twna sa kan e. Meira Paibis theilayna NIA rui Korounganba Khuman ruc khou charges swlou bammei hei nuh makmei thiak de, government rui katumhmei lungc khou withdraw sw dat khang taanv sinthaulou nina de twna demand sw kan e. Thaylou nuh e, National Investigation Agency rui Korounganba Khuman ruc khou police khatni bansin asutmei zaeng rui case sinthau bam tuang e. Kuki-Zo group rui ntaimei nunc ruc khou rih kei timei zaeng rui Arambai Tenggol rui ntaimei guay ta ngaklou khang taanv sinthau bam tuang de twna Meira Paibis rui sa kan e. Manipur khou security situation naimei zaeng rui cases tei Imphal khou rui Guwahati thangc Supreme Court rui transfer swlou kan tuang e. NIA theilayna Manipur khou latlu rui kabiumei nunc, witness khatni kakhuay naimei nunc ta legal action sinthau khang phungc kalu kungmei zaeng rui Guwahati thangc case tei kalailou khang demand sw kan tuang e twna Hindustan Times khou hi kan e. Meitei mobs rui investigate tatkei bammei nunc ta sw katuang nuhmei tuang nai bam gaymei zaeng rui case tei transfer sw khang demand sw kan tuang e twna agency tei rui tithay kan e. Moscow, December tarik 2. India Prime Minister Narendra Modi rui invite sw kanmei theilayna Russian President Vladimir Putin January kum 2024 kahouhmei zaeng khou India guang puni twna Kremlin aide Yuri rui tithay kan the. Vladimir Putin guang nimei hei kandih kanei tuang leader rui duangda gay mbu khang meeting kariu khang e twna sa kan e. Tingkum khou ariu guay guay khang nuhnalou kan tuang e twna sa kan e. PM Modi tuang invitation tei Russia President Vladimir Putin rui nuhlou the kumna guang nimei tingmik tei tingkum kahouhmei neihdak khou sa nthan padat puni twna sa kan e. Putin rui India guang punimei khou hei kadai swna defence, energy khatni trade khou relation gay mbu thau khang kaphian bam nuh e twna sa kan e. December tarik 6 kum 2021 khou tei Russian President India nkhamhmei swna guanglou kan tuang e. Russian President rui New Delhi khou 21 takmei India's Russia Annual Summit khang guang kan tuang e. Imphal, November tarik 2. MIDH khatni CM's Initiatives for Livelihood Revival of Unemployed Youth and Farmers bang khou Horticulture and Soil Conservation, Tamenglong District rui langna Fulingthu Hybrid Vegetable Seeds nzanhmei mung MLA Tamenglong AC tuang official residence Imphal khou tatkei kan the. Kamung khou tei Director and District Horticulture Officer Chunguang Pamei rui keynote address salou kan e. Chunguang Pamei rui tiilou bammei hybrid vegetable seeds hei government rui kaganv khatni sandui ntingna Jalandhar, Punjab khou rui phungc guang tuang e twna sa kan e. Kathuk thayna farmers guay rui lingkeina kadaw chamei laalou pu diu khang salou kan e. Mi kumhmei Fulingthu laa khang information tiipatmei ganv khou farmers guay rui ni form apply kaganv chana swlou pu diu khang District Horticulture Officer tei rui sa kan e. MLA Changhiamlung Panmei rui Fulingthu lingmei hei kaganv chana ling nina de. Rey khou thu Fulingthu nzat nian lang tina ling dat nuh makmei azuh ariu kan e tiki asei kum thu kaganv chamei khou nzatloumei khang ta concern department ta thuanckulou kan e. MLA rui aniu meic guayna kathau kathau taanchuina taan nina de twna salou kan e. Lau taanmei rui lau taanchuilou o, oja swmei rui chamna nunc ta lairik nchamchuilou o, kummei thei aniu kandih dei thau puni twna sa kan e. Tamenglong, December tarik 2. Assam Rifle Tamenglong Battalion rui Tamenglong District tuang kakun khou naimei nam Atang Khullen khou medical camp December tarik 2 nungc tatkei kan the. Medical camp tei nam khou bammei nunc khou katupna pat bammei ravpuat, alau nunc khang taktu nthuihna tiilou mak khou rui patmei ravpuat nunc gaymei zauclou kan e. Camp khou tei nammei 45 daw guangna ravzauclou kan e. Mi tei ntumei khatni alau nunc rui gaymei e twna Assam Rifle tuang statement rui tithay kan e. Medical camp khou tei nam ana khou medical facility makmei rui kukmei azuh ariu bammei ariu kan e. Kumna nnawmei asak ta ana namei hospital thangc ravzauc kaluai khang refer swloumei ni kazauh kan e. Medical camp khou tei kage naimeipu asak ni nsa khang nzatlou kan e twna sa kan e. Imphal, December tarik 2. Manipur tuang police kazauhna law enforcing agency nunc rui tingkum 7 kum 2017 khou rui kum 2024 lungc khou district 12 khou rui illegal poppy lau acres 19,115.60 sw kasi kan the. Manipur Remote Sensing Application Centre rui kasiamhmei report theilayna tingkum 7 lungc khou Kangpokpi District hei poppy lau acres 4,454.4 sw kasimei khou gayliangmei district e. Kaneimei khou Ukhrul District acres 3,348 e. Kumna kathumhmei khou Churachandpur District acres 2,713.8 bam bam e. MARSAC hei Planning Department, Government of Manipur bang khou naimei Autonomous Government Institution akhat rui baihmei district nunc tei rui Tengnoupal, Chandel, Senapati khatni Imphal East District khou sw kasi kan e. Manipur khou district 16 naimei lungc khou district 12 hei thu ching ram e. Ching district Chandel, Churachandpur, Kamjong, Kangpokpi, Noney, Senapati, Tamenglong, Tengnoupal, Ukhrul khou kum 2021 khou rui 22 khou tei poppy likmei hei acres 28,598.91 bam tuang e tiki ntaw kum 2023-24 khou thu acres 11,788.1 khou kaidat bam the twna sa kan e. Kage naimei cham tithay patmei. Aniu khang khum ngai ganv ana guangmei theilayna, gin phay laimei khatni kabangc kazangc thangc rui guang dat nimei azuh naina bammei nunc khang, kungmei ariuna bammei nunc khang tei cham gaymei phungc guang e. Mi kiu thu Tamenglong khou rui Dimapur khatni Dimapur khou rui Tamenglong tat nimei khatni puachei phungc tat nimei puni, han guang dat nimei puni, gari booking sw khang kungmei ariuna bam gaymei kaguayna tei John Gangmei ta alamlou nuh e. Contact number rui 8730063966, hamhmei thei 7085607352. Mipu tuang number kanei khou hei alam guanglouna nangniw tuang ticket tei online booking ni swlou nuh puni. Gas cham, asai December tarik 3 kum 2024 khou, tarik 27 khou rui tarik 30 July kum 2024 khou gas booking swloumei serial number 13177 khou rui serial number 13392 nganv khang nzan puni. Kaman rui 954.5. Tamenglong tingnei luan. Nganvbu tarik 3 kum 2024. Lauthuan kalaan tingzin neih nai e, zingbangc tingpuk nthan e. Nganvbu tarik 4 kum 2024. Lauthuan kalaan tingzin neih nai e, zingbangc tingpuk nthan e. Meic kaguayna king nchuina kingloumei khang ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel bak twn rui kanganv mak mathuanc ku e. Nangniw tuang machuangloumei paan khou rui asai nganvna tatkeina bam tuang e. Hei da ru khou, guang nimei ganv khou nangniw tuang kage naimei tuang programs puni, puachei advertisement swlou nimei ramh ge tu thei, kage naimei tuang cham tipatlou nimei tuang nai khou ni thei, mi pu tuang video bang khou ni comment swna ni tiilou nuh e. Asai nganv machuanglouna bammei kum guang nimei ganv ni aniu guay ban guatna tat gutna bam khou twmei tei meic kaguayna khou thuanc kumei le kazauhna tithayloumei tuang the. Asai khang thu cham hei khou rui nganvlou the. Nthuan lauthuan khwang ruh makhai kaimei ganv rui meic kaguayna king nchamh dalou khou thuanc ku the.